IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Lako, nagpisama man dagiti Lako nga balutan kakabsat. Saan aninamnama ni Mrs. Lizel Ann Maneha, Maysa Negosyante iti Dingras, Ilocos Norte, ana pasamak manen kenkwana iti nakakat katawa kapadasan kalpasan ang Nagpessa manen dagiti Lako na kumaabalot. Imbatad na asaan na daytoy ti muna nagundaway ang Nagpessa dagiti balot na no diket di adamanen iti Holy Week. Gapo iti daytoy ket tinatarekan na dagiti itik ay hinggana ang nakabukel isuna iti mabalin na pangrugyan iti itik ngamdak sanggasat tanayin inot ang nagbalin ang sidaen ken pulutan dagiti itik. Inlayon na ang naragsak tagbali negosyante ano da dumakit amuda ket malugidan ngam saan pay tada iti dakdakkel asukat na mainaig iti daytoy ket alalukuyan na dagiti ada iti kastoy negosyo apalugodan dalat na dagiti itik a dumakkel ken mamati isuna aga puti ken bara ti panawin ket na-incubate dagiti Lako na balot isu a dimakkel ken Nagpessa. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.